Ti may kadwa surat ni Pedro, Kapitulo 1, uno agpatingga iti 21 a bersikulo. Bagbaga tapno aramiden dati amin a paglingan ti Kristiyano. Uno, ni Simon Pedro adipen ken apostol ni Jesu-Kristo. Kadagiti nairaman kada kami ngay mawat met tinapatig a pamati iti kinalintek ti Diyos tayo ken manangi salakan ni Jesu-Kristo. 2. Parabur kada kayo ken ti talna. Umado kuma iti panakamu iti Diyos ken Jesus nga po tayo. 3. Idinto nga iti nadyusan a panakabalin na. Inted na kada tayo dagiti suamin a banbanag a maipaay iti biag ken kinasingpit gapu iti panakamu ken kuana a nangayab kada tayo babaon iti dayag ken panakabalin na met laing. 4. Gapu kadagitoy naited kada tayo dagiti napatek ken dadakkel unay a karkari. Tapno gapu kadakwada agbalin kayo a mairaman iti kina Diyos a nalisyan yo ti panagrupsa nga da dito'y lubong gapu iti dirret. 5. Ket gapu ito'y met aramatan yo ti amin a kinarig tayo ken iti pamatiyo inanyo ti kinasingpet ket iti kinasingpet ti kinasirib. 6. Ket iti sirib inanyo ti panagparbing ket iti panagparbing ti anos ken iti anos ti panagbuting iti Diyos. 7. Ket iti panagbuting iti Diyos ti ayat a nain kakabsatan ket iti ayat iti nain kakabsatan ti ayat kadagiti isuamin. 8. Tano adan kayo kadagitoy a banbanag ken nawadwada kada kayo aramidan da kayto asaan a nasadot ket agbunga kayo ti panakamo ken apo tayo a Jesu-Kristo. 9. Ta dayta awanan kadagitoy a banbanag nabulsikan makikita na laing ti adda nga sideg a nalipatan na ti panakagugur dagiti kadaanan a basbasol na. 10. Gapuna kakabsat agrikta kayo iti ad-adapay iti panagpatipker ti panakawis ken panakapiliyo tanu aramiden yo dagitoy a banag di kayto maikulbo. 11. Ta iti kastoy madan kayto tinagbaknang unay nga isiserrek iti agnanayon a pagarian ni apo tayo ken manangi salakan a Jesu-Kristo. 12. Gapuna si sasagana akto nga agnanayon a mangipalagip kada kayo kadagitoy a banbanag oreno amoyo ida ken nadakay a sititibker iti pudno nga ikutan yo ita. 13. Ket pagarupik a may paay bayatik addak ito'y nga abong a parayrayan kayo gapu iti panangi palagip. 14. Ta amok nga umay a si papardas ti panag wayaway ko dito'y abong ko akasmit imbaga kanyak ni apo tayo a Jesu-Kristo. 15. Ket aramidek to met a si gagaget tapno kan kanayon a mabalinyo a laglagipen dagitoy a banbanag kalpasan ti ipapatay ko. 16. Ta saan mi a sinursurot dagiti nainsikapan a palpaltuad iti impakamumi kada kayo ti panakabalin ken ti iyaay ni apo tayo a Jesu-Kristo no diket nasaksyan dagiti matami ti dayagna. 17. Ta inawat na iti Diyos Ama ti dayaw ken dayag idi may ken kuana babaen ti nakaskas daw a dayag
ti maysa a timek a kastoy. Daytoy isu ti dungdungek nga anak, isu a pagay ayatak. 18. Ket daytoy a timek nangigmi nga imay nanipod sa dilangit. Idi adakam a naikuyog kenkwana ijay na santuan a bantay. 19. Ket nadan kami tinatiptipker a sao tipadto. Ket nasaya ti aramidan nyo no adakay a siimdeng. Kenkwana akas iti maysa a silaw amang lawag iti maysa a diso a nasipnget. Agingga iti agbanawag ket tibagkak lumtuad kadagiti puspusuyo. 20. Nga umuna nga munyo daytoy nga uray anya a padto ti surat. Awan ti maidumduma a panakai pataros na. 21. Tauray kanuman awan ti padto a nagapu itinakem ti tao. No diket dagiti tattao a pinaltingan ti Espiritu Santo. Nagsauda iti biyang ti Diyos.